Ɛ nir malä kɛ nhiam, dämaar, ɛ Ber Kamal, kä Nuɔr Online TV, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci mɛndan cä ji̱ request kɛ jɛ ciɛ liŋ kä ci ben, ɛn Ber Kamal. Gɔaa, thank you. Ci lɔcdä jɛ tɛth, ci lɔcdä jɛ tɛth bä kɛ ɣöö cä baŋ ti lɛ jek kɛ ɣöö bä jɛ wä dee bɛl ɛ tɛth kɛ gua̱a̱th ɛn, ci lɔcdä tɛth. Gɔaa. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö deri rɔɔdu la̱t, nɛy tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ kiɛ tin ba interview mɛ ba jɛ liŋ. Kɛ nhiam kɛn ɣöö rɛydɛ, dee nɛy tin kɔn tin guic kɛ live video mɛ dee kɛ jiök ɛn ɣöö, wut ɛmɛ kiɛ ŋuɛ̈t ɛmɛ ɛ ŋuɛ̈t kɛl kä gaat Gambɛl, mi go̱o̱r ɣöö Gambɛl ɛ dee a gɔaa, kä ŋäc tin kɔn in diaal kɔn in tuɔɔk kä Gambɛl ɛ bä, kɛ ta̱a̱dan cuc nak jɛ kä Gambɛl, kiɛ kɛ kui̱ rɔl tin kɔn in la̱t ɛ rot in ɛ Gambɛl. Bɛ thiec, kä bɛ kä luɔc kɛ tin gɔw tin kɔn in dee kɔn kɛ liŋ kiɛ tin jiäk tin kɔn tin tuɔɔk kä Gambɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ solve kɛ jɛ kiɛ dee kɛ rial kɛ jɛ. Kɛn kɔn ɣöö rɛy ruac ɛmɛ bɛ rɔɔdɛ cu la̱t kɔn, ŋa kɛ ŋu mi la la̱tdɛ kiɛ, cualɛ di. Ɛn Ber Kamal, lɛ rɔɔd nɛy. Ya, kɛ nhiam di lar jɛ tɛth ɛlɔ. Ti ci kɔn kɛ lɛ jɛ kɛɛl ɛn ti ci kɔn nɔ kɔn te kä matɛri kɛ ti diaal lar rɔɔdiɛn kä Gambɛl. Lɔŋ dee lar Gambɛl, specifically lɔŋ kɛ kui̱ döör mi cualɛ ni. Lɔ dee tɛth kɛ baŋ ɛ tɔ. Mi lar dee rɔɔdɛ, tëë dee cualɛ jumɛ jumbi kiɛ, mi ci nhɔk ni ti ŋual kɛn mala yut. Cieŋä rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Gambɛl, jɛn gua̱a̱th cieŋädä. Ta̱a̱ kɛ run ti 28 di̱i̱dɛ. So, jɛn duɔ̱ɔ̱p ciɛk mɔ dee nhɔk dee rɔɔdä lat kɛ jɛn. Gɔaa, thank you. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cä ciötdɛ bä cä jɛ ŋa̱c Jim Ajɔn. Ŋa̱cä ni Jim Ajɔn ɛlɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ jɛn ciötdan ɛ diɛw jɛ ŋa̱c kɛ nɛy ti ŋuan. Gua̱a̱th ɛmɛ, Jim Ajɔn kiɛ dämaar Jim, ɛ ruac ɛ lat kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, ta̱a̱dan ɛn, ci ruac ni cikɛ tuɔɔk jɛ Gambɛl kɛ kɛn kɔr, ni̱n da̱ŋ rɛw ɛ ti. Ɛnɔ. Ɛn cä post di cä jɛ wä nɛn, tëëkɛ luäk mi thop gua̱a̱th ɛmɛ, diɛw jɛ dee kuɛn ɛmɛth. Ci na jiök ɛn ɣöö kuɛnɛ jɛ kä kua jɛ share. Ruacdä ɛ luäŋ mi tɔt min ci jɔɔc kä media ɛn ɣöö ci lɔc nɛɛni ti ŋuan kac nhial, kɛ luɔc kua̱ri, tëë ci ruec kɛl kɛ thäŋ kuey. Ɛnɔ. Ala luɔc kua̱r tëë kɔn tëë ca luɔc lät, kɛ gua̱a̱th ëëdan. Kɛ nhiam, kɛn kɔn wä gua̱a̱th ɛmɛ kä message dan ci lat gua̱a̱th ɛmɛ ni. Ala Gambɛl, tëë di kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ. Ɛŋu mi tuɔɔk thi̱n ɛn täämɛ? Ya, ala bä ŋut kɛ mi lar kɛ luac nyɔk. Kä ba kä thiec ci thiec ɛn kä ta̱a̱ ɛn tuɔɔk kä Gambɛl kɛ jɛn gua̱a̱th te kɔn tɛn ɛn. Ala ci confusion mi di̱i̱t lɔŋ dee lar cɛ tuɔɔk kɛnɛ ti ŋuan. Ala ram kä ruadɛ jäkɛ jɛ la kɛ jɛ. Ala kɛ kɔr gua̱th ci duɔth jɔk, kɔr jɔŋ te ci duɔth jɔk. Ca luac mi di̱i̱t kɛ ɣöö ca system ɛ yio̱w lëëdan mëë ci lät cɛ ci rut nɛn ti ŋuan cikɛ ɣɔn kɛ mi dee kɛ luny thi̱n. Ca jɛ gɛr. Kä ŋuani dee lar cɛ buɔ̱m puɔ̱nydɛ di̱i̱t lɔŋ cɛ jɛ na. Nɔmɔ cɛ kɛ cu no̱o̱ŋ ɣöö dee ciaŋ cu mɛ nam dee jɛ gɛr. Lɔc ni Gambɛl ɣöö ni ji̱ mëëdan ni ci ruec. Dee kɛ wuɔ̱c. Dee kum mi ji̱ di̱t dee ben dee cuɔ̱k. Liak thil mal mi tuɔɔk Gambɛl dee kɛ rap. Kɛ bi thil ba kɛ ta̱a̱ ni kɛ ni da̱ŋ wäl bä dee kuany. Kɛ jɔc thil lɔ na ci kɔ da̱ŋ kɛ kɔ na. Kɛ kɔ dee la ba mi tuɔɔk pan. Kɛ ni mal jɛn da̱ŋ jiɛk ni wal la ni ti mal ti na kɛ Gambɛl. Yɛ wä jɛn ram mi ram social media. Cäŋ ram puɔt ci lɔ nɛn. Ciɛ jɛ bɛ la nɔ. Ta̱a̱ ci tuɔɔk Gambɛl ci lɔ nɛn ti ŋuan ti jiɛk kɔ ŋu la ni ti ci cɛ kumɛ nhiam ci na te diɛn nɔn ca kɛ luɔc lɛt. Kɔn mɛ jɛ la min la te, min la jɛ la nap dɛ lɔ nɔŋ na wä. Ci lɔc na ti jiɛk kɛ kumɛ kɛ mi cɛ tɛn nɔ. Ci lɔc na ti. Thank you. Ci lɔcdä tɛth, kä ruacɛ ci latdɔ, Jim Ajɔn. Kä thuɔ̱k Gambɛl a cuc na thi̱n ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ mɛn latdi. Kɛn ɣöö, ci latdɔ ɣöö ca na ca kɛ kuany. Gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn ci gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ, ci latdɔ ni ɣöö, ala kumɛ dee la kɔn nyuur. Dee nyuur, dee la kɔn tekɛ pɛr rɛw, dɔ̱ŋ dee ta̱a̱dan ɛn, mɛn wäkɛ jɛ dee jɛ kulɛ guic. Diɛw jɛ latdä ni reaction dan ci tuɔɔk kä online kä ŋuɛ̈ni Nuääri. Gua̱a̱th ɛmɛ dee thiec kulɛ ka̱n ni ɣöö kɛn i̱ tin kɔn tin lo̱kɛ, rɛy kumɛ kä, kiɛ ni ti kɔn tin ca lat ɣöö ca kɛ go̱r rɛy kumɛ kä, ŋäci kɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ tëë ram ciam ruac kɛ ta̱a̱dan ɛn mi lo̱k kɛ jɛ mɔ kɛ ɣöö ram mi ci lɛt mëëdan kɛ gua̱a̱thdan kä cɛ naath cɛ kɛ jakä jaat te rɛy cuc kä, la cɛ te cɛ Nuäri kɛ jakä jaat te rɛy cuc kä kɛ gua̱a̱thdan mi ti thäŋ kuec tɛ kuäär kä. Ɛnɔ tëëkɛ ram mi ciam ruac kä kɛn tämɛ, ce̱tkɛ ji̱n personally ŋäci kɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ te ci lar ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ nyuur. Ɛ nyuur la dee nyuur ɣöö dee doctor dee kɔn nyuur kɛ kɛ kɛɛl rɛy kuäärä mi naan tëë thi̱n kiɛ dee kɛ la kɔn nyuur kɛ doctor kɛɛl ɛmɛn mi ca la dee la kɔn guic. Ya, ɛ thiec mi gɔaa la mi lar ɛ riet mɔnɔ kɛ jɛ ala kɔn jiɛn kɔn jiɛ rɔl. Ku kɔl ɛ go̱o̱r dee kɔl ɛ ben ci mal. Ala kɛ ta̱a̱ mi cɛt kɛ ta̱a̱ mi mɛn. Ɛn raan piŋ ji̱th kɔn la do̱r mi cual ɛn wä. Kä kɔn kɛ luac piny ala mi ci duɔ̱ɔ̱r rɔt tuɔɔk ala kɔn a liŋ piny mi ci kɔn kɔ respond kä duɔ̱ɔ̱r. La kɔn da la kɔn respond sometime beyond time de ni mɛ ni ti kɔ. Lar na mɛn ko mi lar riɛt mɔn kɛ jɛ. Lar jɛ ko min thuɔk ci rɔ bi gɛr mɛn mi tɔkɔ rɛ jɛ mɛn cäŋ ni diaal tin cɛ kä Gambɛl kiɛ do̱r Nuɛri kɛ ni mi ci rɔ kɛ ni. 90% cɛ jɛ mi ci rɔ. Namba thok thɛl mi bi jɛ jɛ min kula lu o thaŋ wan do̱r la gaŋ lɛ jɛ. Mi lar riɛt mɔ kɛ jɛ dee naar la pal piny. Thaŋ wan la naar cäŋ mi la di kɛ bi kɛ a duɔ̱m mi jiɛ. Nɔmɔ la la ba duɔ̱m lar jɛ riɛt mɔ lar jɛ kɛ thaŋ posin di cɛ nɛn. Ti ci cop ko dee raan dee jɛ lar bɛ personality bi jɛ cop. Ɛn mi cɛ kɛn mɔnɛ la jiɛn ko dee raan ruac bä. Lo lat ni min guɛc kɛ la kä mɔni cu ni ti kɛ la ci ti personality kɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee diɛn. O ral pay kɔn jiɛn pɛn ni kɛ kum mi ci duɔth jɔk. Wa dee kum ni mɛ mi tëë ti yɛrɛ dee kɔn jɔɔcɛ kä through color rɛ gua dee kɔn jɔɔcɛ gua color rɛ. Ɛ wä kä stage mɛn ni nɛn dee kɔn kul cɔɔr a dɔw ba kɔn lo cɛ dee mi kɛ kɔn cɛ dee cɛ la kɔn. Ɛn min luäkä la dee kuecɛ kɛ min ŋa̱cä kä kɛ ni wä cik ri kel ɛ wun mi cɔal ɛ Thɛŋ Kuec Jɔak ci Nuɛr cɛ ci Nuɛr cikɛ sapa te rɛɛd. Period. Nɛmɛ jɛn ŋa̱cä mɔ. Ban mi cop ko ci duɔ̱k ben kä ta̱a̱ ci duɔ̱k rɔɔdɛ bä la̱t kɛ cak luɔc kuäär. Nɛmɛ ni te lam mi lät ila dee jɛ mɛn support kä gaat Nuɛr te Gambɛl. Ba la̱t ni nɔ mi cɛ tuɔk lo̱c ca happen. Na cɛ nööŋ wä bi na riak. Lo bi na lät ciɛ bi na gak ciɛ ba ram mi la kuäär. Ba lät ci dee la riet ciɛ puɔ̱n ti ci kɔt riwdiɛn in ti jiɛk kɛ kɔt. So ɛ cuɔ̱ŋ ɣöö dee raa riak ɛ bi mi lar lar ba personality a ca cɛ. Ba personality mi muɔ̱ɔ̱n lo̱k kɛ jɛ ci lɔ ran ca tɛɛt kɛ jɛ kä la jakä ci ku bi mi di thɔk. Correction. Gɔaa. But jiäk mi ala bi mi kuɛth mi lät ci gɔaa personal la dee ran kuɛth ɛ gɔaa la nɔ personal ran a ca. Kä gat di thilɛ mi ŋa̱cä kɛ min ŋa̱cä kɛ rɔ cik ri kɛ Thɛŋ Kuec Jɔak kɛ ɣöö nɔnɔ. Lat nɔ ɛ kumɛ a muɔc kɛ kɛ gua̱a̱th. Duɔ̱ɔ̱p ɛ nööŋ kɛ kɛ jɛ mɔ mi nööŋ kɛ jɛn dɛk tɔ puɔ̱nydɛ cɛ car jɛn bik ri kɛ jɛ kɛɛl. Ɛn problem ɛ ci Nuɛr jɛ peth bɛ ben peth kɛ kɛ kɛɛl. Yes, mi wä kɛ ni ŋot kɛ ta̱a̱ ruec kɛn kɛ jɛ bɛ ben tekɛ problem kɛ Nuɛr bɔny. Mi latdä mi tɔ diɛn mi wä kɛn lo. Guic kɛn ɛ ciɛ min nu kɛ problem kɛn gat ti ta̱a̱ Thɛŋ Kuec kɛ wä ci Thɛŋ Kuec ɛ lɛl ram mi thɛl mi lar. Ɛ dɔ̱ŋ dee kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ lar mi ci wut mi ci dɛk tɔ kɛ ben ram mi tɛkɛ. So tɔ̱ kɛn diaal kɛ ti go̱o̱r diɛ kɛ moc kɛ ta̱a̱. Lar jɛ kɛ wä di̱t a do̱r ca bi guic la mi lɛ tiɛ dɔ̱ŋ daa do̱r mi pi̱i̱. Kɛ wä te kɔn kɛ tum mɛnɛ kɛ wä te kɔn kɛ tum mɛnɛ. La na tekɛ reservation ba duɔ̱ɔ̱p ba reserve. Dee na step na one ɛmɛ dee tɔ̱ dee guic päth bäkɛl reserve in dee a ci lɔ ben kɛ kɔmɔ tin dee gubay dee lɛ ben kɛ. Mi ci ka ni ji̱ lɔ ŋot tin kɛ ta̱a̱diɛn ɛmɔ dee kɔn ta̱a̱ rumädiɛn kɛ kɔn. As a community mi cɔal in Nuɛri kä muk tam ni kiɛn kɔn ta̱a̱ lɛ tin kɛ ji̱ system dee kɔn observe. Ce̱tkɛ ta̱a̱ ca lɛl kɛ jɛ mɔnä lɔ di no̱o̱ te bɛ tɛr ben no̱ŋ ben no̱ŋ ji̱ dan kɔn kɔrɔ dan a bi do̱r mi cɔal in Nuɛri. Bi kɔn gɛm kɛ leadership kä bi kɔn gɛm kɔn kɔrɔ dan kɔn ni ɛ tɔ̱ tekɛ ni ka list ni ti cian. Kɔn nɔnɔ canɛ kɛ gua̱a̱th ti banɛ waŋ ka luaar kä banɛ kɔ ti a ti nanɛ mɛ tɛ a list ram mi lɛ juɔt bɛ ŋa̱c ɛ to̱ ca kä lo̱k ŋueen. So ka jɛ lɔ lɛ lɔ jɛ ɛ ta mal a thop ko ba do̱r ba lɛl ba kɛk do̱r ba ti ka do̱r bi cɛt kɛ mi a do̱r mi juɔt juɔt ji̱ do̱r rin kɔkiɛn ti yɛn kɛn. Gua, thank you. Kɛ luɔcɛ danɛ ci luɔcɛ Jim Majon. Ci ruac mi gua ci lar loŋ gua sɛmɛ kɛ la message kɛɛliw cɛ jɛ kuɛn. Ɛn message du ruacɛ loŋ kɛ ɣöö lueek ni nath ɛn ɣöö yɛn a ɛŋu mi no̱o̱ŋ kuëth kɛ nhiam ɛnɔ. Ɛŋu mi no̱o̱ŋ kuëth kä social media. Kä ŋäc kɔn ɛn ɣöö kuäär payɛ wä wi̱i̱ kuam ɛn Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jal. Payɛ wi̱i̱ kuam kɛ kui̱c ɛmɔ dee lɛ moc kɛ pɛ̈th ti dee guic kɛ jɛ ɛn ɣöö kuäär ɛ wee di. Mɛn guic ɛ täämɛ kä jɛn ɛmɛ a la riɛk lɛr cië cɛ te kä Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jal. A la nɛy tin kɔn tin ruac nak kɛ kui̱diɛn täämɛ diɛw jɛ kɛ naan ruac ɛ gɔaa fully kɛ Doctor Gatluak ɣöö ba kul ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn cɛ naar ɛ jiak a la thuɔ̱k ɛn ɣöö nɛy ti bɛ kɛ lath kä system. Of course mëë ci tuɔɔk kɛ kɔr pɛn tëë kɔn ɛ mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ, bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Kɛ nyɔk ci nɛy ti ŋuan cikɛ ruac kɛ kui̱dɛ la thuɔ̱k ɛn ɣöö dee Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jal dee na dee kä liŋ dee mɛ na lat kɛ ŋuɛ̈ni dee jɛ liŋ la thuɔ̱k. Duŋni ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ tëë mi ku kɔn lɔ go̱r thi̱n. Ɛnɔ. Kɛ nɛy tin kɔn tin kueth kɛ time ɛmɛ kɛ ŋa̱ni, nɛy tin kɔn tin lät ciɛ dee kueth kɛ ŋa̱ni, nɛy tin kɔn ɛ nyiŋkɛn guic thil ram ci kueth. Lat kɛn ɣöö Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jal mi go̱o̱r nɛy ɛlɔ̱ŋ ɣöö ji̱n deri nɛy ti deri kä woc rɛy kuäär mi naan tekɛ thi̱n. Cikɛ dee lɛl ɛ nyɔk kɛ mi naŋ kɛ thi̱n bikɛ moc kɛ assignment ni ti dee kɛn lɛt kɛ kɛ, kä kɛn tɔ̱ cikɛ nɛy pal ɣöö bi nɛy cuc ni kɛ gua̱a̱th ëëdan. Nɛmɛ mi dee loc ni jɛ mɛth ɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jal ɛn ɣöö mɛ lathɛ kɛ lɛt kɛ jɛ ɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Duŋni ɣöö ŋotdɛ ka̱n ni ŋa̱c mɛn daanɛ lɛ rɔɔdɛ. Dee thiec kulɛ ka̱n gua̱a̱th ɛmɛ. Ala na mi lo̱kɛ kɛ la lat kɛ ni jɛ tet cikɛ mi lat kɛ jɛ mɛ ŋuɛ̈ni. Ɛnɔ. Dee kulɛ thiec ɛn ɣöö kɛnɛ diaal a tin ɣöö lo̱kɛ kɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɛ nɛy tin kɔn tin la ji̱ wi̱nikiɛn kɛ ce̱tkɛ wardanikɛn kɔn ti kɔn kɛ wardani ti cop kɛ dhieec. Ɛnɔ. Kɛn ji̱ wardani nhɔk kɛn kɛ nɛy ti walɛ kɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn tin la ŋuɛ̈ni tin te rɛy wec kä Gambela lo̱k nɛy tɔ̱ni nhɔakɛ kɛ ɛ ji̱ wardani tin kɔn nɛy ti kɔn ruac kɛn kɛ. Yeah, I don't know mi kuɛ la ɣän tekɛ ŋa̱t kä mɔni ti jɔc cɛ dɛ mi dee connect ni tekɛ riɛk ɛ tɛ mi jɔw dee jɔk. An liɛŋä jɛ, liɛŋä jɛ ya gua jɔw du gua gua lɛ video du gua. Okay, kä gua bi ɛ tɛ ya mi bi kä thiec mi ba kä thiec ci lar rɔ ni. Ala kɔn mi lat kɔn ɛ kɛɛliw kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuääri. Kä ruac kɔn kɛ kui̱dɛn walɛ kui̱dɛ kä mi ci tuɔɔk ala nɛmɛni. Thilɛ thok Nuäär mi rɛdiɛn mi dee lat kɛ lat kɛ lo̱r riɛk ɛmɔni mi ci tuɔɔk ɔn a tuɔɔk. Tuɔɔk kä ji̱ da̱a̱ wec a bɔn kä ni ti te riɛk ti. Ɣöö riɛk ti la ji̱ da̱a̱ wec a jɛk tɔ̱ni cikɛ ti lɛt ciɛ tuɔɔk da̱a̱ wec kɛ ti la tuɔɔk riɛk gua̱a̱ bi kulɛ lɛr piny ti kɛ ni ti bi kɛn kulɛ a pɛt. Kä thiec ci thiec ala politic kɛnɛ tiŋ nath kɛ good. Duŋ mi tiŋ nath ɛ jɛn lat kɛ mɔnɛ la thuɔ̱k kä kumɛ mi mɛn. Thilɛ mi dee ɣɔn kɛ mi dee gat dee kɛ ben kɛ jɛ kä guɛc dee kɛ jɛ. Kɛn ben bä kɛ gat bä kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ ŋäc kɛn kɛn kärɔ̱diɛn. Ciɛ duɔ̱ɔ̱p mi lät cɛt kɛ mi cu na nyur cɛ mi dee ji̱ dhɔr a nyur bi kɛ raan jɛ bi kɛn. Nɛy ti ŋuan ti ci gɛk raar kä kumɛ ɛn tɛ ti go̱o̱rkɛ kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti mi la go̱o̱rkɛ lɔc community a. Tɛm kɛl mi ben kä kɛ kɛn gat bi tɛm mi jiäk lɔcdiɛn lɔc cie man kɛn ni dee wi̱ny kɛ ti dee ram mɔn. Kä ɛn ɣöö kɛ nɛy ti ca lar kɛ bändiɛn ni kɛ nɛy ca suggest kɛ community. Kɛn dee mɛn agree kɛ Tëë lar tɔ kɛn community kɛn kɛ suggest kɛ dee kan i̱ dee ben. A cɛl ni mi kan jɛ ko ɛn jɔ community ɛ jɛn nɛn kɔn in tɛ. Mi ku kɔn lɛ lat ɛ wan. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, community la thuɔ̱k, ni tin kɔn tin liɛŋ tin kuk lɛ rɔm. Di video dee rɛ lɛp dɔ̱ŋ gɔaa network du diɛ wä jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Community la thuɔ̱k, ala kɛn community thilɛ mi tuɔɔk kɛ mi ŋäc kɛnɛ. Ni tin kɔn tin kulɛ la intellectual, ala ŋuɛ̈ni tin kɔn ŋa̱c kɛ ti la̱t kɛ rut yɛn. Kɛn ni tin kɔn tin kum jiäk lɛ la nɛn. Kɛn pek kɛn kɛ ruac kɛ kɛ la thuɔ̱k kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ruac kɛ kɛ. Ŋuɛ̈ni kɛn ni tin kɔn tin dee mi jiäk mi lɛ rɔɔdɛ dee kɛn kulɛ ŋa̱c. Ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ, mi lat kɔn ɣöö Nuääri ala jɔwdiɛn thilɛ kɛ jɔw, dee kɔn lar ɛn ɣöö thilɛ kɛ jɔw, ci kɛn ruac. Thilɛ mi la kɛn a lar. Ni la ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ŋuɛ̈ni tin nɛn kɛ mi ci rɔɔdɛ lot rɛy nath. Lɔc nath cɛ jiääk kɛ ni tin kɔn tin ca ciöt kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ. But guiɛ jɛn ɣöö ka̱n kä moc kɛ chance la thuɔ̱k mi dee kɛ ruac kɛ jɛ. Dee kɛ rɔ̱diɛn express kɛn ni ti kɔn ilokɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi ca ji̱ lo̱k la ruac ji̱. Ɛnɔ. La ruac ji̱ ba jɔwdɛ ba ji̱ liŋ. Ɛnɔ, a cäŋ bi te wi̱i̱ kua̱m di go̱o̱r thil ram ka̱pkɛ. Dee raan dee jɔwdɛ dee jɛ lat. Ta̱a̱ kɛ thiec mi dee thiec ji̱. Ɛn täämɛ ji̱n ŋi̱i̱c jɛ rɛy wecdan kä Gambɛla. Ɛnɔ, ala kɔn ti kɔn kɛ ɣöö dee Nuääri dee kɛ wä nhiam. Ɛnɔ, ɛn täämɛ ala Anyuak community kiɛ diɛw jɛ liŋ jɔwdä, Anyuak community. Ci kɛn kua̱r Ci kɛn kɛ kuany kua̱r kɔn ci kɛn kɛ kuany wi̱nikiɛn kɛ kua̱r ti ŋuɛ̈ni. Cikɛ nɛy ti di̱t kɛ nɛy ti tɔt ala nɛy ti kui̱ runkiɛn ti ŋuɛ̈ni. Ɛnɔ kɛ nɛy ti ca kuany ti kui̱ runkiɛn tini kɛ ŋuɛ̈ni mi kɔn bi kɔn kä community dan. Ɛnɔ ti kɔn kɛ ŋuɛ̈t ɛ tämɛ mi te rɛy kuäärä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛ ŋuɛ̈t ɛn gua̱a̱th ɛmɛni mi lɛl ɛn tämɛ. Mi ruec ɛn tämɛ rɛy wec kä Gambɛla mi ba lar ɣöö ŋuɛ̈ni ɣöö cakɛ muc kɛ gua̱a̱th, cakɛ muc kɛ baŋ a lo̱ ti kɛn kɛ mi lät kɛnɛ. Ɛnɔ ti kɛn kɛ baŋ ɛn tämɛ. Ya mi ba kä thiec ci thiec ɔni ala nɛ mɛ thiec mi gɛy wi̱ny nɛni ti ŋuan kɛ ni ti ŋuan kɛ confusion kɛ jɛ ko mi ci wä guic jɛ. Ala mi ci Anyuak zone kuar kɛ ca kuany kɛn kuar Nuer zone mi ci kɛ compare. Ala tekɛ dɛŋ mi di̱i̱t kä Anyuak zone riwdiɛn ti ŋuan kɛ ŋuɛ̈ni kä Nuer zone riwdiɛn ti ŋuan kɛ ni ti runkiɛn cikɛ lɛ. Nɛ mɛn min go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö dee lat bi jɛ nɔ ba dui̱ny muɔ̱n gɛ̈r kɛ jɛ. Tɛ wä di la mal a lar kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni. Kɛn bä gua la wa dal kiɛ use kɛ leader of tomorrow. Banɛ mɛ ci kɛ cɛ rɔ lot riɛt mɔ. Ala use kɛ leader of today ci leader of tomorrow. Baŋ dɔ wal tekɛ baŋ kɛ mi ci rɛ kan cop wurun dɔ rɔŋ ko dɛ mi la dɛ la luaŋ dɛ. A kɛn nɛ ram mi dit dɛ rɛ la. Ya kä kui̱ kumɛ kä mi ca kuany daŋ wɛnɛ tɛn ala. Riwdiɛn kɛ ni ti. But the only good thing mi dak lɔc na kä tɛk cäŋ ni mi jɔc kɛ cɛn kɛp ni daŋ, kɛp ni daŋ wäl bä dee kɛ ca kuany kɛp ni nuäär ca kuany ji̱ diɛn. Kɛn a tekɛ complain ni kɛ kan wä ŋak kɛn ŋak kɛn ŋak. Except ni kɛ ni nɛy tëë ci lɛ tëë tekɛ kup mi nhiam tëë ca luɔɔr jɛ la complain na. La capability o loŋ ran ko dee lar mɔ dee jɛ la thil lam ci te question ko guɛc kɛ a cäŋ kɛ nɛy ti dit. Tekɛn ka kim tekɛn kɛ cär dee kɛ na dee kɛ na rɛl kɛ. But ku question la o mi cɛ step number one mɔ cɛ rɔ lɛ ci kɛn tɔ la leadership ni leadership o tok rɔ kä kɛn kɔm mi tɔ rɔ kɛp ni ku ben kä ti kɔkiɛn lat kɛ do̱r kä namɔ. Kä ta̱a̱ wä ben jɔk ɛn tɛ lɛt rɛ cɛ dɛ mi ŋun ŋuɛn kɛ mi thɛl kɛ gua̱n nɛmɛ mi dee kuäär dee guäär dee ɣɔn kɛ mi dee rɛ guic. Lo jɔc ɛn tɛ lo ci system ɛ lɛ lo dee system. Nɛɛni ti dit kua̱r da̱ŋ bärɔw tëë ca kuany wala bä dee ti la kɛp ni ni kɔn. Thɛlɛ kɔn ŋa̱t kä gat kɛ ko dee la tɔ ŋa̱t kɛ mɛni cäŋ mi dee ŋa̱t bä lat ni. Cɛ nɛy tɔ̱ tëë pay nööŋ tëë pay nööŋ kä new system mɛ la ji̱ di̱i̱ni. Ɛ ci nɛy tëë ɣöl tëë ɛ ci ka nɛy tëë ɣöl tëë kɔn ci ŋuɛ̈ni kɛ lɛ kä gɔw kɛn. Duŋ ni ɣöö system general cɛ ben jɔɔc ɛ lo̱o̱ tɛk kɛ jɔak cɛ daa system mɛn di̱t nɔmɔ mi ɛ policy go̱o̱r dee guic nyɔk kɛ ɣöö bi ŋuɛ̈ni bakɛ moc kɛ luaŋ. Dee kɛn ŋu dee kɛn ku la intergenerational. Dɔ̱ŋ ben wä ba lɛl la mi cɛ duŋ mi lon lɔ cɛ dɔ̱ŋ raa duŋ nɛn la duŋ Anyuak duŋ kɛn duŋ Nuɛr kɛn duŋ Nuɛr zone kɛ different. Wä ba na kä old age kɛn nɛy ti young age. Gua, thank you, thank you, Jim Majon. Thiec ɛn juak ɛn go̱o̱r dee ji̱ thiec kɛ jɛ. Ta̱a̱ dan ɛn ti kɔn kɛ organization dan ni Nuer Development Center, la Nuer Limath. Nuer Development Association, ɛŋu mi lät ɛn tämɛ rɛy rɔɔlä ti̱ti̱ mi ci ŋuɛ̈ni cikɛ ka̱c nhial tëëkɛ mi ci kɛn lat ɛn tämɛ. Kɛ ta̱a̱ dan dikɛ ŋuɛ̈ni support kɛ jɛ mi tëë mi ci ŋuɛ̈ni jɛ lat. Kiɛ ŋot ɛ biɛt kɛ thilɛ mi larkɛ. Ya, gua ala kä duŋ Nuer Development Association kiɛ Nuer Limath Naiber. La nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdiɛn cɛ lät lo̱c cɛ ci raan tëë ni cakɛ dream ni. Kɛ ɣöö mi guic ji̱ jɛ mɛnɛ kɔn ni diaal tɛ̈ lät tɛ̈ raan kɛ wec Gambɛlɛ ti lɔ̱ŋ dee an support dee an la̱t kɛ gaat kɛ ŋu kɛn tɔ̱ kɛn tɔ̱ wi̱c ni waŋdɛ kɔn diaal. Ɛ ram ruac ɛn kɛn kɛ academic mi ci nɛ ya piny through lat gaat mi cual i̱ yio̱o̱ni. Then mi ci tam cɛ nan la nɛ a guic kɔn academy ni diaal kiɛ nɛy ti ŋi̱eec kɛ gaat kä Gambɛlɛ ɔ dee nɛy ti lɛ tɔk bank ɔ dee nɛy kä Nuer Limath Naiber ɔ dee luäk mɔ dee. But thilɛ mi luäŋ kɛ mi lätdɛ kä na a la ɛn personally. Thilɛ mi dee wi̱nɛ kä Nuer Limath Naiber mɛ ci nɛmɛ tɛnɛ kä Nuɛri. Ila na lɛlɛ nɛnɛ la Nuer Limath Naiber kɛ Nuer Development Association. La stage cuŋ thok. Stage mi go̱o̱r luäŋ wi̱c. Duɔ̱ɔ̱p dee kulɛ luäk kɛ jɛ. Go̱o̱r dee wuc dee nyuth ɛ ko̱k ɛn ɣöö jɛn ciɛ duŋ policy kä. Ɛ duŋ do̱r mi go̱o̱r go̱o̱r ba do̱r luäk. Ciɛ duŋ kä ɛ mi ba na employ thi̱n, ɛ duŋ kä ba riŋ Nuɛr community ba kɛ thi̱n. Nɛy ti ŋuan. Kɛ gua̱a̱th ca wä ni dee kuäär dee go̱o̱r kɛ jɛ. Nɛy ti ŋuan go̱o̱r lɔ̱ŋ rɛɛ kɛn ɛ go̱o̱r. La mi ci yɛn ɣɔ̱k guic ji̱, mi ci nɛy ti ŋuan guic. Ci wun mi cɔal i̱ Cɔl Diɛl cɛ rɔɔdɛ jiɛc kuäär rɛɛ jɛ. Ala ni mɔni kɛ ta̱a̱ cɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛ dee rɛɛ jɛ go̱o̱r kɛ jɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ personally, kuɛ confuse kɛ mi guɛc jɛ. Ɛn Cɔl Biɛl kɛ gua̱a̱th ti thi̱n. Ala mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r la gua̱a̱th latdɛ mi ti thi̱n. Cɛ rɛ mi cɛ dee lɛ ben go̱o̱r Nuer Development, cɛ Nuer Development Association. But mëë cɛ rɔ question cɛ wä ram ɛmɛ, ŋu la objective däman, mi dee wä nɔ go̱o̱r bɛ nɛ bä la. So cɛ wä, there is something behind kɛ jɛ. Mi lotdɛ. Ɔ jɛn, ciɛ kɛ lɔc kɛ wä dee duɔ̱ɔ̱r dee la. Kɛ wä ram ɛmɛ mi cɛ yi̱k ben ɛ tɛ. Ciɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th ti thi̱n ɛn. Tha ci wä conclusion kɛ wä jɛn, ɛn Nuer Development Association kɛ time ɛmɛ. Go̱o̱r ram mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Ram mi ci yio̱w cikɛ lɛl cɛ kɛ dhɔr normal dee lar. Ram mi tekɛ objective. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ rɔ cɛ. Ɛŋu cɛn thiec, ɛŋu cɛn thiec ɔ? Ala ɛn Nuer Development Center, Nuer Development Center kä ruaadɛ. La mi kuany kɛ kuäär, la kuäär la ja kuany kɛ di. Tëëkɛ ram mi ca rial mi bi ja kuany wala ja kuany community kɛ cɔal ɛ Nuer Development Center. Ŋa dee, ŋa tekɛ luaŋ kɛ kɛ ba jɛ kuany. Ya, kä process ëë ca tok ɛ jɛ ni dee jɛ kuany kɛ cɛ ni ti kulɛ te kuäär ti ca tok lɔ cärɛ kɛ general election. Ca ŋuɛ̈ni ca kɛ cɔl, ca ni ti ŋuan ca kɛ cɔl ci na nyuur gua̱a̱th kɛ. Na ti tin cuɔ̱ŋ nhial kɛ mat cär. But nɛmɛ wä kuɛ la ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi te ji̱ dee kɛ employee mi ca cɔl ji̱. Ɛ cäŋ ca duɔ̱ɔ̱p ca ni la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p dee jɔc kɛ jɛ thuɔ̱k. Yɛn guɛy jɛ ala ni ti ruec thin te Nuer Development Association bi through election ci kɛn ɛ dee ruac. Kuacä jɛ ŋa̱ ruac ɛmɔ. But lɔc ŋuɛ̈ni Gambɛl ɣöö tin ni ŋa̱cä jɛ. Kä min kukɛ kɔn min thil ram mi maar kɛ ram mi go̱o̱ri. But mi la na kɔn bin ji̱ tekɛ evidence. Mi ti kɛ evidence ti ci kɔn bin kɛ objective ni ti nyuɔth jɛ mi ci wä gua̱a̱m ɔ di mi ŋa̱c. Ala recently ca puɔth cär mi a puɔth bi nɛy ti ŋuan kui̱ Cɔl Biɛl tha̱a̱ŋ gua̱a̱m mi cuatdɛ lo̱k mi lo̱k jɛ kɛ jɛ. Ɣöö la cär mi cɔk ɛn raar kä duɔ̱ɔ̱m mi dɛl. La kä jɛn Nuer Development Association. Lɔc ŋuɛ̈ni ti ŋuan go̱o̱k kɛn ɣöö dee kɛ dee ka̱m ram mi cɛ Cɔl Biɛl, including ɣän ram mɛ car jɛn. Min car kɛ jɛ nɔnɔ kɛ jɛ. Ɣöö jɛn ɛ te mi cɛ guic gua̱a̱th la tëk kä jɛ ŋu cɛ kɛ, but I believe that gua̱a̱th tëk ti nɔnɔ tëk kɛ mɛ ro̱ŋ. But imagine ɣöö dee ram mɔ mi car jɛ bä ben gua̱a̱th mi bä ben lät kä mi tɔɔr te piny ran mɔ. Ɛŋu go̱o̱r ɔ dee lät kä do̱r ɛn la ɛn a guic ce̱tkɛ mi object bä mɛ tɛm dee jɔc thi̱n ɛn. Cɛ dee lɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r dee duɔ̱ɔ̱r jek go̱o̱r dee ben sɛm ni community. Object mi kɛ tɛth cɛ kui̱n piny kɛ tam rɔny nath. Ɛ tɛm la riɛk kɛ cä nɛn lɛ nuɛl math na bɛ liep ni kɛn tɛk bɛ jɛ dee la ŋuɔk kɛ war dee ni kɔn diaal bɛ pɛrɛ ben ba bä lɛ kɛ. So cä duk ti ŋuan kɔ kɛn dee project ni dee kɛ generate kɛ kɛ ti dee gaat nuɛl dee kɛ lɔ. Ala puɔ̱ny sport ɛn ɛmɛ. Ɛ kɛl mi te käm dee Nuer Development Association dee jɛ. Ba thɔɔl jɛ kɛ lɛn kä Nuer Development Association kä kum mi ji̱ di̱t ɛmɛ. Go̱o̱r dee te guny mi di̱t. Mi yɛrɛ kä ta̱a̱ ɛn ɛmɛ dan mi leadership ɛ ci duɔth jɔk. Yɛrɛ mɔni ɛ lɔ yio̱w kɛ. Cikɛ cup kä jɛ gɔaa kä kum ɛn ɛmɛ te go̱o̱r dee rial ɛ tɛm. Dee moc kɛ ram mi ni, ram mi tekɛ energy, new energy. Mi dee ben tekɛ motivation kɛ ti dee la. Dee ben tekɛ energy kɛ riɛk Nuɛɛri. Ɛ cäŋ ci tuɔŋ ni riɛk cɛ mi ci ambulance kɛ tuɔɔk. Ci riɛk ambulance cɛ tuɔɔk. Dee mal a shop dee jɔc Nuɛɛri mal na bɛ. Ja mi dee kɔn ɛnɛn kɛ nhiam. Kɛ riɛk ci Nuɛɛri jɛ ki ja guam. Dee nɛ kɔn kulɛ man rɔɔd kɔn. Ɛmɛn mi ce̱tkɛn te kiɛ ci kɔn ben liŋ ni kɛl ca lat officially lɔŋ ci kɔn ɛn diɛ lɔŋ ci jiɛn ka nyuak mi ba ben naŋ, kua̱r a nyuak ji̱. So nɔmɛni ɛ lan mi ji̱ la go̱o̱r Nuɛɛri ma naiba go̱o̱r ram mi nhɔk jɛ pi̱c dee rɛl. Ram mi tekɛ objective, ram mi tekɛ mi go̱o̱rɛ dee do̱o̱r Nuɛɛri dee jɛ gɛɛr kä tikɛ wä ben nhiam. So kä Nuɛɛri ma naiba thilɛ rum kɛ ŋuɛn cuŋɛ kä ruaadɛ, cuŋɛ kä ruaadɛ kɛl lɔ cɛ rɔ mat kä pam ni politics. Cuŋ wɛn kiɛ tin dee la̱t kɛn ni lɛn a gan Nuɛɛri kɛn kɛ do̱r Nuɛɛri mi bin kä Ethiopia kɛn ni cuŋ kä ruaadɛ. Gua, thank you. Ci lɔr tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ luɔ̱ny tin kɔn tin ci lat. Go̱rɛ kɛl mi dee lar, kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin dɔ̱ŋ, ca riet kuethä ca jɛ thöp kä social media. Ɛŋu mi go̱rɛ nɔ dee lar kɛ kiɛ ŋu guic mɔ dee kɛn a päl. Ko ɛn tëëkɛ kɛl mi ŋa̱cɛ kä social media. Ni tin kɔn tëë ci gɔ̱a̱r kɛ ni tin kɔn tëë ci live video. Lat kɛn ti gɔw kä kɛ ɣöö cä kɛ guic. Ci dämandan ni Mak Thiaŋ cɛ wä live video, cɛ live video de cä jɛ guic. Dɔ̱ŋ bä ruac kɛ jɛ kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn bee. Cɛ live video de cä jɛ complete kɛɛliw, cɛ post bä kä jɛn Nuer Online TV channel. Kɛ ɣöö go̱r jɛn ɣöö ba jɔwdɛ ba jɛ liŋ, jɛn cɛ ruac. Mɛn lat ɛlɔ̱ŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Jiök ɛn a ɣöö nɛy ti mëëdan kɛn kɛ lat kɛn kɛn lua̱ŋ. kɛ gua̱th ëëdan. Ɛn täämɛ ɛŋu mi dee kɛ la̱th, lät kɛ jɛ nyɔk ɛ jɛn da̱a̱n ɛ latdɛ. Cɛ duundɛ cɛ liŋ duundɛ ɣöö thilɛ rat dɔ̱diɛn mi intellectual kä Nuer youth mi ci ruacɛ jiäk ka̱n nɛn kä online. Mɛn ni tin kɔn in kueth kuacä kɛ. Ti kɛ ŋäc kɛ ni tin kɔn in kueth kä social media. Kɛ ɣöö mɛn piny ni bä cä kɛ ciɛk thil ram cä nɛn kä piny tin kɔn in dɔ̱ŋ la ruac ti gɔw lat thil ram cä nɛn mi ci kueth. Tëë kɛ ram mi ŋa̱ckɛ mi ci kueth, kiɛ ram mi ci riet mi jiäk ci lar, mi dɔ̱ŋ dee wä kä riet mi ci ɣɔt ɛ lot mi mɔ pec. Mi luɔ̱n jɛ ɛn ɣöö imɛn cɛ lar i̱ thuɔ̱k ce̱tkɛ mɛ ci Mak Thiaŋ cɛ ruacɛ kä ci nɛ ci Stephen Buɔ̱ny bä cɛ ruac. Kä ji̱n ɛ bä ci riet ci lar bä kä ci nɛ ti kɔ̱kiɛn cikɛ ruac. Ci rɛ gat tiɛɛkni gat tiɛɛk guɔ̱ni. Kä nɛ diaal kɔ̱kiɛn kɔn in ka̱n cop cäŋ Stephen ni ɛnɔ ɛ wänɛ kä dhɔl kɔn kɔ̱kiɛn kɔn ti la ŋuɛ̈ni. Rietkiɛn diaal kɛ ti luɔ̱n ɣöö tëë nɛ ti ca kɛ lo̱k ɛ jɛn la da̱a̱n cɛ liŋ kä kɛ mɛ lat kɛnɛ. Ɛnɔ ɛ dɔ̱ŋ bi Richard bä kä tha̱a̱ŋdiɛn. Guic yɛ di kɛn piny di ti kɛ tëë piny mi ŋäci mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ mi ci riet kɛ riet mi cɔɔd ɛ lot. Yeah, ala kɛ gua̱a̱th di kä ri ni riw ni kɛ waŋ. Riet mi ca gɔ̱r cɛ jɛ jak mi ci na cop personal ca cop thin la normal cɛ na lar ro ca riet mɛ ca lar diɛw jɛ kä cia na ca bɔnɔ. La ci nɛ ti ŋuan bä tɔk kɛn ci kɛn nɛn kɔn nɛ nɛ lo̱o̱k kɔn kɛɛl nyuur nɛ kɛɛl la nɛ tin ci nyuur kɛɛl. Tu nɛ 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 pose mɔ mi cop personality mi ca lar personality ram la ram kɛn nɛ ti kual a personality ram la kuɛr. So cɛ cop kä isi ni nɔnɔ ɛ jɛn ni jak ŋä kɔ wi̱c kɔ bä pose nɔnɔ bä riɛt bi luɔk mɔ bä jɛ thok ca lat wä to mi cɛ mi jiɛk lɔcdu once. Pose ni kä pose ni kɛ thoŋ nuɛrä. Kä mi pose thoŋ nuɛrä cu tekɛ riet mi lar mi lar cɛ da̱r riet kuɛthä. Lɔt ni ɣöö I feel my cɛ rɔ ri jɛ kä the same situation ɛ te nɛy ti kɔn rɔ kɛ thin but ka rɔ jɛ kä stage kä ɣöö dee riet mi ciɛ kueth dee jɛ lar. Kɛ ɣöö min ŋa̱cä kä lar riet mɔni kɛ jɛ. Ɣöö mi cɛ cop kä ɣöö bi na cop kä personality ram mi ti ci dap kɛ gaat. Ala min gaŋ kɔn nɛ bɛ jiɛn kä do̱r bɛ luny kä community kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö bi ram ɛmɔ bɛ tekɛ family dɛ bi min energy dan lɔŋ puɔ̱nydan dee kɔn kulɛ tɛɛr gaŋ min te nhiamdan bɛ thuk kärɔ̱dan kä kärɔ̱. So mi la rɔ riɛt mɔni kɛ jɛ. O mi ci kɔn ɛ guic kä rik tëë ci tuɔɔk kɛ guutdiɛn cikɛ jiääk ɛnɔ. But wut ya tha̱a̱ŋ kuec juaak kɛn mɛn ben kä New Land bɛ nuɛ New Land bɛ kɛ bä cɔl. Ɛŋu no̱o̱ŋ jɛ cɛ rɔɔdɛ stage inɔnɔ mi no̱o̱ŋ jɛ. O stage ɛ cɛ cop thi̱n cɛ rɔ consider lo baka kɛn community nuɛr ci kɛn look for good. Cɛ lɛ reason bä yic gɛw cɛ cu jäŋ rɔɔdɛ lo ram mi ku confront ni jɛn kɛ do̱rɛ cɛ lɛ confront kɛ mi dɔ̱diɛn ku confront ni jɛn kɛ do̱rɛ. Ala power la na thɛr. Cɛ mɛ thɛr kɔn ca puɔ̱nydɛ cu use lo ba kɔn am. Ko jɛ ram in dee kulɛ cuɔ̱ŋ kä kɔn. So na mɛn ɛ jɛn. Go on, go on. Wër kɛ wä, wër kɛ wä. So ɛ jɛn lar riet mɔn kɛ lar jɛ ko dit cɛ tiet ca nɛn mi ca gɔr. Lo kuɛth kɛ personality ran. Ɛ ram ɛ kuɛth, ram ɛ kuɛth, ram mi tekä mi ŋa̱c kɛ social media, kɛnɛ kɔn in kɔn ti la intellectual wala ram mi ca ŋäc. Ɛ pec. Ɔ, pec ni jɛ, ala pec. Ala pec mi ca gɔr nya yul ŋu. Pec mɔni ni wä normal ca mal a tithin nya yul gud wala ŋu, I don't know. Tëëkɛ follower cop kädi ɛn page mɔni follower kɛ wala kui̱ kɛ. Kan kɛ guic, kan kɛ lɛ nɛn la. Okay. Kan follower. Ya, gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ different reaction mi thiee ji̱n ɔnɔ ala nɛy ti ŋuan ŋuani kɔn kɔ̱kiɛn. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ gua̱a̱r ci lɔcdiɛn jiäk pa̱ny kɔ ka̱n nɛy ti ka̱n kä woc kä ŋot ɛ bä dɔ̱ŋ bakɛ woc bä. Duŋni ɣöö cɛ tekɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti ci nyiŋkiɛn ala lɔcdiɛn ci kɛn ɣöö use ala thuɔ̱k cikɛ ruac in ti go̱o̱l ci kɛn kɛ ɣöö lat. Ɛnɔ. Duŋni ɣöö mi lat thi̱n ɣöö ba nɛy tin di̱t kɛn bia kä guɔ̱ɔ̱r mi mɛt yɛn kɛ kɛ kɛn nɛy ti di̱t kɛ ɣöö nɛy ti di̱t kɛn la duɔ̱ɔ̱r rialikä gɔaa ba duŋni ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ kä social media la thuɔ̱k tëëkɛ nɛy ti la bi ka̱a̱c dia̱a̱n ɛ kiɛn. Ɛnɔ. Bi dɔ̱ŋ a ram mi mɔ nyiir ta̱a̱ kumɛ kä mɛndan cɛ ben kɛ jɛ bɛ rɔɔdɛ wä lɛ pecdɛ nɔmɔ tëë thi̱n ɛnɔnɔ. So cikɛ nɛy diaal. Okay, cikɛ nɛy diaal a thuɔ̱k kɛ ta̱a̱ dan ci analyze kɛ jɛ da̱a̱ ram kɛl maybe in the previous government mi mɔ dɔ̱ŋ ci jiɛɛr rɛy kumɛ kɛ kiɛ ci teri dɔ̱ŋ dee kueth ɛ nyɔk bi dɔ̱ŋ da̱a̱ ram mi mɔ gua̱n tɛɛr mi ti piny bɔni dee kueth bɔnɔnɔ. Mi thiee ji̱n ɔ ɣöö go̱r jɛn ɔ dee ŋa̱c ɛn ɔ ɛn pec ɛmɔ mi ci kueth ɔ dee gua̱n ɔ dee jɛ go̱r. Ɛn dee jɛ nöŋ kä live video kɛ ɛn raan tëëkɛ jɔw. Ci kueth ji̱n ci lar ŋu ba yic thiec ɛn ɣöö ŋu lot mɔ la ti kɛ luɔt cɛ mi kuay nööŋ gua̱th mɛn ɣöö bi ruac ɣöö ji̱n ci lar nööŋ ŋuɛ̈tni. Ci dee kuëth ni kɔn duŋni ɣöö kɛn ŋuɛ̈tni kɔn in kuëth kɛ ŋuɛ̈tni ca ŋäc. Jɛn luɔt ɛmɔ. Diɛw jɛ cakɛ ŋäc thɛrɛ kɛ ŋuɛ̈tni ŋa̱cɛ ɛlɔ̱ŋ tin la tekä social media ni ciaŋ ŋa̱cɛ kɛ ɛn pothnikiɛn kɛ pothni teti kɛ pothni ti lat kɛn ɣöö ci nɛy ti ci nɛy kɛ lo̱k thɛr ram ci kuëth thi̱n kä nɛy tin kɔn ɛ ŋa̱cɛ. Ɛmɛn peny dit kɔ̱kiɛn ɛn kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ Nuɛri duŋni ɣöö kɛn sam pecä tɔ̱ ti dɔ̱ŋ ci wä ben ɔ kɛ raar dee ka nɛy ti mɔ ti la ti against youth bä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ yar mi naan ti kɛ ŋuɛ̈tni bä dee ti thi̱n ɛnɔnɔ. So mi ti kɛ last word mi dee la nɛy kɔn la viewer kɔn guic kɛ kɔn bi kɔn cu thuɔ̱k kɛ kɔrɛ yɔ. Ya. Kä riɛt min juak. O message dee mi latdɛ. Kä tëëk mɛn ala ɣän in go̱o̱r ŋäc ɛlɔ̱ŋ. Ɣän ci ɣän bi mɛn amätdädiɛn. Kä ji̱n ci bi mɛn ɛ ɣän. Bi tik bi yik tekɛ mi caari bi yik tekɛ mi caari. Diɛw jɛ ci network, ci network situation mi ci tuɔk takä Gambɛl. Ci jɔw di ben a ta̱a̱ gua. Cɛ ben a ta̱a̱, cɛ ben a ta̱a̱ jɔwdu cɛ ben. Okay. Ya, kä luäk dee min, kä riet dee min juak. O, mi ci tuɔɔk cɛ lɔc ni ti ŋuan cɛ kɛ jakä jiäk ŋuath jɛ ni diaal min ŋuath kɛ jɛ kä jek jek a bec kɛ jɛ. O, kɛn gat ti ci luny kä system. La mi ci tuɔɔk kɛ liw kä system ɛ tekɛn thin cɛ ba̱ny jiac ni nath lo rɛy nath la buɔt. Nɛ mɛ o bɛ kulɛ ben la mi gua go̱o̱r lat mi nhiam tëë luäk riet nhiam. Dee lar kuäär Doctor Gatluak Ruɔ̱n nu nɛ. Jɔw community cɛ liŋ kɛ liw. La reaction te ci na riak kɛ lar kɛ jɛ kuäär cɛ ti piny ni ŋuan ci puth ba kuäär mɛ lɛ ni mɛ jiɛk. Ko reaction gɔa la mi kɛn na riak kɛn na ben kɛ reaction te ŋuan te ci ben. Except mi la tiɛt ji̱ de tekɛ ruany jiɛk. Cɛ dee ŋa̱c iŋu tɛɛt imɔn. Ɛn luäk dee ɣöö once dee cop kä kuäär Doctor Gatluak Ruɔ̱n ɣöö mi nhiam. Nɛmɛ cɛ bi ka̱n negatively. Of course kä ta̱a̱ ci riak kiɛn cɛ ben kɛ mi ci an ni guic jɛ tɛ. Dɔ̱ŋ dee ni guic cɛ dee mi ci Nuɛɛr rɔ̱diɛn luɔcɛ. Nɛmɛ la confusion ni nɔŋ dɔ̱ŋ dee ni nɔŋ confusion mi dee kɛ dee thɔl kɛ lat mɛ lat kɛ jɛ. Cɛ bi ka̱n negatively cɛ rɔ bi guic cɛ ram mi ci do̱rɛ jɛ lo̱k bɛ cu say. Ala jɛn kä ruaadɛ bɛ game kɛ do̱rɛ ce̱tkɛ mëë ca lat jɛ tha̱a̱ŋ kuɛ. Number one ɛmɛ dee ka̱n ni nɔn. Lo ciɛ mi bɛ ka̱n ni nɔn bɛ ka̱n lo correction kä jɛ. Bɛ gat in ŋut kɛ mi guic jɛ kɛ mi thilɛ mi ci rɔɔdɛ gɛr bɛ yik mi cuɛ that problem mi ci bɛn ni mi ci tuɔɔk kɛ gat mi kɛn rɔɔdɛ gɛr. Bɛ yik cop kä jɛ bä kɛ kam dɛ kɛn Nuɛɛri. Riet dɔ̱diɛn dee lar nɛy ti la nɛy ti ca luɔc kä system tɔ̱ ti kun a luɔc kɛ kui̱diɛn ti. Ɣöö ri̱wdiɛn kɛn gat kɛn nɛy ti cä kɔn kɛɛl kɛ wee kɛn jɛn dee jäl kɔn la kɔn mɛn jek ji̱ New Land kɛ kɛ. Then mi ci na wä ko wä na kä mat cär jɛn ku a lɔ a jɔc ti na kɛ dee lar kɛ nɛn. Wan ɛ la mi ci kɛn jɔk cia jɔk community mi ci kɛn ɛ liŋ. Ran ɛ go̱ri mi ɛ system mi yɛ ran. Ran moc kɛ duɔ̱p dɔ̱diɛn dee ran rɔɔdɛ yath piny kɛ jɛ kä dee ran ŋa̱c ɛ baŋ ti ti ci ran kɛ jek ti ɛ kɛn baŋ dee jɔk for life kä ran. Ɔ dee ran go̱r ɣöö ran lɛ jɔc kɛ jɔc mi dɔ̱diɛn kä system ɛmɛ mi ci wä thi̱n ɛn mi dee Nuɛɛri ji̱ lɛ guic kɛ jɛ i̱ ŋakɛ mɛ gulɛ jakä ti bɛ tɛn ɛnɛ gulɛ mɛ ci tuɔɔk. Luäk dee mi dɔ̱diɛn dee rɔ wä kɛn i̱ ti la wan wat nɛɛni tin ca luɔc kä system ti lo̱k community kɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi rom ji̱ kɛ do̱r. Gɔaa ji̱ rom kɛ do̱r la ji̱n. Cu dee kɛ do̱r kiɛ cu rom kɛ do̱r kɛ jɔk ram dɔ̱diɛn cäŋ ram mi ci ji̱ dap mi lät duer mi lo̱k do̱r. Lar jɛ kui̱n ɛn ti tëë ni ti bä raar ti gak ko ŋak ŋu ŋak bi lar ŋak mɛ. Ɛŋu ruac kɛ ŋak gɔnɔ gak kɛn kɛ peny ni bä pec ɛmɛ ɛŋu ci ŋak lat jɔɔr. Ciɛ ŋak dun ɛ ŋak ba tɛm tɔ yuɔth kɛ kɛ. So mi ci wä mi ci kɔn wä guic kɔn mi lat kɛ kɛ social media kɛ kui̱ gan. Ɛ mi ci cu dui cɛ cu dui dor kɛ liw. Mi cu dee kɛ dor kɛ jɔk ram dɔ̱diɛn cäŋ jɛ ram dap ji̱ mi la duer. Riet mɔ dee lar nɔn lo cuar bä rar lo bä ni ji̱n bi bä riak lo ku wee di pän. Wer kä jɛ go̱rɛ län ni jɛ jɛ wä ti ri kɛ kɛn baŋ ku ri jɔk. Jɛn guic dumi ci nɛn ca nɛn kɛ jɛ community. Luäkɛ ko mi wee bɛ ŋot kä system rɔɔdɛ rial lɛ kä ko bɛ lan mi dɔ̱diɛn mi ci dit. Wer kä jɛ la luäŋ mi luäŋ ni ko bɛ dee rɔɔdɛ rial kä wä nhiam ci ma ta̱a̱ mi ce̱tkɛ ta̱a̱ mɔn. Luäkɛ jɔak dee wä kä use of social media. Kä social media ce̱tkɛ ta̱a̱ kɔn la pay cop ɛ tɛn. Mi cɛ wä guɛc peny ni cɛ pay cɛ nɛn ni nya yul ŋu. Lakin wun kä ta̱a̱ la na use kɛ jɛ kä social media cɛ nɛ ma la nɛn. Cɛ mal a poth. Ala mëë kualɛ lo̱k bä lɔ̱ŋ kuan. Jɔɔcɛ lo̱o̱ bä. Mëë lat kɔn ɛ cuɔ̱ŋ Nuääri mëë gɔny kɔn lat kɔn Nuääri dee kɛ tɛy nɛn dee kɛ cieŋ ala ni ti lɔr kä dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl mi ci kɛn a mat piny. Thil objective ɛ jɛ la min näk do̱r mi yual ni Nuääri. Alo alama ki objective ɛ näk min tɛɛr bɛɛr ɛmɛ wal. Expansion gaŋ kɛn ɛmɔni kɛn do̱r mi cual ni Nuäär expansion ɛ cɛ kan from Nathɛr from gua̱th ti ɛ bɔn gua̱ mɛni canɛ moc kɛ pek. Ɛ jɛn objective diɛn ɛn ɛmɔni. But kɔn do̱r mi cual ni Nuäär la kɔn objective dan kulɛ wiac jek jɔ problem mi ci kɔn face mi ci kɔn face ɛ wan. Thil kɔn problem thil kɔn objective mi yiɛn kɔn ɛ do̱r. Riɛt ni ɣöö ɛn do̱r dee moc kɛ objective ba kul moc kɛ objective bi di. Banɛ dieen kɔn dee kɔn dieen dee kɔn banɛ kɔn dee kɔn kɛ power. Dee kɛ kam raar kä politic dee kɛ lath go̱lä ala ni ti di̱t tɛ. Kä min tuɔɔk kä system cɛ nɛn kä Gambɛlɛ ca ni di̱t ca ka̱n ti dee kul a luak ti dee kɔn luäk run ca kɛ lath kä politic kɛ ni ti muɔc kɛ kɔm ni thi̱n. Bi raan cu cuɔ̱ŋ kä politic lo̱c cɛ jiɛn kä ɣöö diet bɛ cuɔ̱ŋ kä politic ala mi go̱o̱r ɣöö dee gatdä man gatdä dee ben kä kɔm ɛn ram mɔ muɔ̱n te ta̱a̱ bɛ deal kɛ yɛ kɛ community. A problem. Nɛ mɛni dee lar ko̱n ɛnɛ canɛ use of social media. Canɛ tit a ci bi lɛt lo ba culture ko̱n te ba jɔɔc lo. Ɛn walɛ mi ɛn tekɛ system ba lat araŋ ɛ kɔaŋ ɛn thɛl kä system. Run mi cɛ jiɛn kä system bi gatdä man kɔaŋ bä lɛp kɛ pec. Amäni thuɔ̱k ɛ dee kɔn lat bɔn tɛ. Cɛ bi jɔɔc lo thuɔ̱k bɛ lɛ lo ba culture kä kɔn. Pec ɛ ca gɔ̱r mëë ci ruac pan mëë ci kueth ci jɛ lar mëë ca ben a live bɛ jɔɔc ɛ la na da guic cɛ dɛ mi. Dɔ̱ŋ rɛn ya pec kɛɛl kɛn ɛ ti ca woc kä system ti. Kɛ ɣöö cɛ jɔw na nɛn ci jɔw na kany nhial mi cɛ Gambɛl contemporary issue nɛn cɛ puɔth lo tëë mi cɛ lo̱k. Cɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn nɛn lo cikɛ puɔth lo tëë mi ci kɛn ɛ lo̱k. So bä rɔ ci cuɔt ji̱ duɔ̱ɔ̱rä bɛ cu jɔc kɛ jɔc mi lɛt ciɛ bɛ min tekɛ na objective latkɛ nɛy ti. Bɛ ji̱ ti cu moc kɛ duɔ̱ɔ̱m bɛ lɔ jɔc kɛ jɔc mi dɔ̱diɛn. Kɛ canɛ social media.